quoi? C'est les gars qui disent que nous va pas quoi. Voilà, elle va commis. Elle va commis, elle va commis. Le gars, elle va commis, elle va commis. Quel est beau? Quel est beau? Ufacho bimono chachama tueja iwe kanondo. Boy to bimono chachama tueja iwe kanondo. Biko maye ku. Biko maye ku. Biko ma blame. Biko ma boy to be. E biko ma kira. Bo na ho kapi ko to ko pa bidawi. Boy to bimono chachama tueja iwe kanondo. Naiji we mati mama, you know me.
Le sais-tu? Tu es aveugle. Je suis aveugle. Il est aveugle. Nous sommes tous aveugles. Mais, en avons-nous conscience? Non, je ne pense pas. Car si seulement nous avions conscience de ce que nous sommes aveugles, savoir que nous sommes ignorants de ce que nous sommes, savoir que nous sommes la richesse, savoir que nous avons tout autour de nous, savoir que nous sommes une myriade inépuisable de trésors et de mines d'or, je vous assure, nous serons les maîtres de l'univers. Nous serions la plus grande des puissances du monde. Hélas, malheureusement, cela me rappelle l'histoire de deux aveugles. Deux sexes opposés et vivaient dans le jardin d'Éden, le plus beau et riche jardin du paradis, où fleurissaient toutes sortes de fruits. Manguier, il y en avait. fromager, Il y en avait. papayer, Il y en avait. olivier, Il y en avait. avocatier. Il y en avait. Ah, ce jardin d'Éden brillait de tout type de trésors. L'or et le diamant, on pouvait en compter par milliers. Par milliers, Les platines et les cuivres sont par centaines de milliers. par centaines de milliers. Le pétrole, le gaz naturel, le fer, l'uranium, le cobalt et j'en passe. Néanmoins, parce qu'ils étaient aveugles, physiques et mentaux, ils décidèrent de se déplacer pour aller chercher loin, ailleurs,
de quoi manger, de quoi se nourrir, de quoi se vêtir et de quoi se soigner. Ignorant que tout ce qu'il recherchait, tout ce qu'il désirait, tout ce qu'il voulait était déjà là, présent et brillant sur le terre d'origine, n'attendant que pour être utilisé. Mais parce qu'ils étaient toujours aveugles, ils prirent le bâton de Père-le-Rhin et partirent à l'aventure. Il marchait. Il courait. Il sautait. Mais sans pour autant trouver le fruit de la quête, sans pour autant dénicher de quoi assouvir le besoin, et sans apercevoir ne serait-ce qu'une minuscule étincelle qui le montrera le chemin qui conduit au paradis. C'est alors que naissent les lamentations. Ils se mirent à se plaindre, à se lamenter, à implorer Dieu. Dieu? Mais quel Dieu? Est-ce le Dieu des Arabes? Je sais pas. Ou le Dieu des chrétiens? Ou même symbolise ça? L'histoire ne le dit pas. Ce qui est sûr, il marchait. Il sautait. Il gambadait. Il partait. Il sautait. Il courait. Et c'est sous ces entrefaites que la nature, dans son infinie miséricorde, eut pitié d'eux et ouvrit les yeux de la femme. Elle se mit à voir, puis se leva et prit la main de l'homme qui est resté aveugle. C'est depuis ce jour qu'elle devint la guide de l'homme. Ensemble, ils rebroussèrent chemin. Ils s'en allèrent et partirent, loin, très loin, tout en cherchant la terre d'origine, tout en cherchant la terre bénie des paradisiens. C'est une reine. Elle, c'est une reine. La première fois que nos regards se sont croisés, j'ai très vite su qu'elle m'était destinée. Je l'ai aimée, on s'est aimé. J'ai demandé sa main auprès de ses parents et elle m'a été accordée. On s'est unis, chair et âme, à travers la dot. Et depuis lors, le sang qui coule dans ses veines coule dans les miennes. Nous formons ensemble un seul être, une seule âme, un seul esprit, un seul corps, une seule essence, une seule identité et une seule famille qui a donné naissance à une multitude de progénitures. Imaginez.
Le matin, elle me réveille. Elle me réveille. Elle me fait baigner dans les eaux du grand fleuve de l'Ouémé. Dans les eaux du grand fleuve de l'Ouémé. Avec ses mains pleines de tendresse. Pleine de tendresse. À midi, elle me sert un délicieux plat de télibor. Accompagné, vous devinez, de la sauce succulente, la bonne sauce de Montignon. Et le soir, à la tombée de la nuit, elle me chante une douce berceuse. Toute ma vie, toute ma vie. En jouant comme une virtuose au Koweït. Oh, ce que je l'aime, ce que je l'adore, cette femme. Reine, ma reine, tu es sublime avec des perles autour de ta hanche, faites en or, en diamant et en platine. Oh oui, reine, ma reine, tu es belle et ta beauté est plurielle. La nature t'a ornée, emperlée et embellie d'une myriade de ressources et de richesses. Ma reine, celle que j'aime, elle est une bonne femme, elle est une bonne femme, une bonne mère. Elle prend soin de nos enfants, elle est très bien éduquée. Ma reine, quand les enfants font un petit mal, elle les récupère et leur fait des proverbes et des contes. Miam, Zo, miam, zo, zo. miam. Mes enfants, Oui. il est important que vous compreniez et parliez votre langue d'origine. Car la langue est la marque identitaire de tout peuple. C'est elle qui éternise et identifie sa présence dans la mémoire et les annales de l'humanité. Madame Midi et Okadani, mon nom bébé. Hey!
caresses d'amour et de tendresse. Je vais chanter ton nom sous tous les cieux. Je vais parler de toi, de tes caractères, de tes valeurs. Femme fidèle, femme qui n'a connu qu'un seul homme. Aventurière, tu m'as fait voyager à travers le monde entier. Tantôt dans le paradis de la biodiversité. Tantôt dans la plus vaste savane du monde. Tantôt dans le plus grand désert chaud du monde. Tantôt sur la terre promise, la terre des sages. Oh oui, tu m'as présenté à la mer du Teranga. Et pour t'exprimer ma gratitude, je t'ai offert la perle du désert. Je t'ai confectionné une parfaite robe, teintée aux motifs variés et diaprés du Bomba. Car ma reine, tu es sans pareil. T'offrir toutes les 7 merveilles du monde avec les pyramides d'Égypte. Voilà, je le ferai. Mettre à ton service des griots aux mémoires séculaires et aux voix magiques pour qu'ils gravent et pérennisent ton histoire, je le ferai. Fais ta mange partout. En Wolof, en Fulde, en Hausa, en Swahili, en Yoruba, en Gungwe, en Fongwe. Pour toi, ma belle, je le ferai. Alors, dansons sous du bois! Au nom magnifique d'un continent. A comme auréole. F comme fidèle. R comme riche. I comme immaculé. Q comme quiétude. U comme unique. E comme éternel. Car l'Afrique est éternelle. Miwa moe mimanse. Mino fait nous le personner mon ami. Baby.
Hélas, aujourd'hui, Afrique, tes enfants te déshonorent. Ils salissent ton nom sous l'influence de la liberté qu'apporte la modernité. Tes fils sont tombés dans le fossé de la perversité. Tes filles ont bu du vin de l'abomination et ont jeté aux orties l'ensemble des valeurs et vertus que tu les as enseignées. Ainsi, ils ont rompu en un tournement le lien avec la nature, en suivant la voie du Nord qui leur disait que tout ce qui était amoral et anormal hier est moral et normal aujourd'hui. Normal aujourd'hui et blanc. Que l'avortement est une bonne chose. Que le mariage sans la dot est une bonne chose. Que manquer du respect à ses parents, ses géniteurs, est une bonne chose. Que ne point consulter le phare est une bonne chose. Attendez, que le vaudou est diabolique. Et c'est bien dommage. Car tout le sacré, le pur, le propre et le beau de la vie et de la nature est souillé par tous ces comportements, toute cette débauche. Voilà pourquoi nous sommes frappés par des maladies virales telles que le Covid-19. Le sida aussi. Le boulard dans ce cas. Mais on la salle est souvent. Il est bien temps que ça change. Fils et filles d'Afrique, il est l'heure de rentrer au bercail, de retourner à nos ressources, nos racines et les valeurs qu'elles défendent. Car le salut de l'humanité en dépend. Je sais pas,